Hola, buen día. Mi nombre es Renata Díaz y a continuación voy a explicar la práctica teórica número 3 de la materia de maquinado CNC. Bueno, esta práctica consiste en mecanizar la pieza que podemos ver en pantalla, la que está aquí en el plano, y pues realmente es aplicar los conocimientos que hemos adquirido a lo largo de las clases sobre cómo mecanizar arcos y cómo realizar desbastes, ya que esta pieza también va a necesitar de un desbaste. Y bueno, lo primero que se nos pide es realizar la pieza en 2D en SolidWorks, que es aquí como se puede ver en pantalla. Y bueno, realmente es dibujar el modelo ya con las dimensiones que requiere, que se indican en el plano. Y después de esto, se pide realizar un offset de 5.5. Este offset es la línea punteada que se puede ver aquí. Este es el offset. Y de hecho aquí está la cota que indica que su valor es de 5.5. Esa es la distancia entre el offset y la pieza o el modelo original. Y bueno, cabe destacar que para empezar a hacer el modelo, yo inicié en este punto de acá, lo determiné como mi origen, aquí fue donde empecé a hacer la pieza. Y bueno, una vez que ya se tengan el offset y se tenga el modelo original, ahora sí podemos hacer nuestra tabla de puntos. Estas tablas de puntos tienen que ser dos, una es para el offset y otra es para el modelo original, que son, digamos, las dimensiones reales de la pieza, por así decir. Y bueno, esto realmente se hace con ayuda de SolidWorks, pero lo primero que tienes que hacer es determinar cuál va a ser tu punto 1 o tu punto inicial. Yo decidí que mi punto 1 lo empezaría en esta parte de acá, este punto que está aquí, nada más por comodidad, porque así lo preferí yo, pero se puede iniciar en cualquier otro punto, siempre y cuando se vaya en sentido horario. Y bueno, entonces para llegar las coordenadas, pues básicamente lo hacemos también con ayuda de SolidWorks. Aquí te indica cada coordenada. Por ejemplo, para el offset, en el punto 1 es 12.7 en X y menos 5.5 en Y. Si nos vamos a la pieza, lo elegí como mi punto 1. Entonces aquí podemos ver ya las coordenadas. Y aquí se indica cuánto vale X y cuánto vale Y. Y eso hacemos sucesivamente con todos los puntos, que en total van a ser 28 puntos. Y bueno, una vez que ya llenamos nuestra tabla de puntos, ahora sí podemos proceder a realizar nuestro código. Bueno, antes de hacer el código, también debemos determinar en qué puntos se va a usar un comando diferente a G00 o G01. Y bueno, realmente esta pieza tiene muchos arcos, por lo cual se van a usar bastantes comandos de G02 y G03. Recordemos que G02 implica un movimiento en sentido horario y G03 es en sentido antihorario. Entonces, básicamente revisamos cada arco e identificamos qué comando se va a emplear, así como también debemos identificar en qué caso aplica. Por ejemplo, aquí en este primer arco va en sentido horario, porque este es el punto inicial y este es el punto final. Entonces aquí sería un comando G02. Sin embargo, si nos vamos acá, este punto a este punto va en sentido antihorario, por lo cual va a ser un comando G03. Y bueno, esto lo hacemos realmente con todos los arcos. Y aquí podemos establecer ya nuestro código, tanto del offset como del modelo original. Aquí yo determiné los puntos en los que implicaba dicho código, esto para visualizar mejor en dónde estaba, en qué punto estaba mecanizando. Y bueno, aquí, tal como lo expliqué, estos son los puntos finales de los arcos y aquí, pues ya dependiendo en qué sentido va, se utiliza un comando G02 o G03. Igual tenemos que identificar qué caso sería. También cabe destacar que en una parte del modelo, voy a acercarme un poco más para distinguirlo. Aquí tenemos un caso particular, ya que aquí, por ejemplo, tenemos un caso 3, ya que se tiene una tangente. Y aquí, de este punto a este punto, quizá podría parecer que es un caso 1 o caso 2, pero debido a que tenemos estas líneas de acá,
esto implica que son tangentes, por lo tanto es un caso 3. Y bueno, realmente para sacar los radios, pues también lo hacemos algunos los tenemos que hacer con ayuda de SolidWorks para definir nuestras coordenadas I y J. Y bueno, en otros, pues el simple plano el plano como tal nos dio las dimensiones del radio, simplemente tenemos que identificar si está en vertical o es horizontal, es decir, saber qué caso se está aplicando. Y bueno, aquí realmente ya está el código del programa, tanto del offset como de la pieza original. Es básicamente el mismo, solo cambian las coordenadas. Y bueno, también I y J van a cambiar dependiendo de en qué puntos esté. Pero bueno, eso también se puede, tal como mencioné anteriormente, se puede realizar con ayuda de SolidWorks. Nada más colocamos cotas extras para saber cuáles serían las dimensiones de I y J. Eso se hace, por ejemplo, en algunos casos, como el que mencioné hace un momento. En este caso, el que está arriba o también el que está abajo, ahí sí se necesitan agregar otras cotas. Y bueno, la diferencia entre el programa del modelo original y del offset, además de las coordenadas E, I, J, es que aquí en el modelo original se va a emplear un G41, esto es para compensar el radio de la herramienta. También cabe mencionar que el offset es nuestro semi-acabado y el modelo original es ya nuestro acabado. También una parte importante es que para el acabado o nuestro semi-acabado vamos a usar una herramienta con un diámetro de 10 y para nuestro desbaste va a ser un diámetro de 20. Esto lo voy a mencionar más adelante. Y bueno, una vez que ya tenemos nuestro programa del offset y del modelo original, ahora sí podemos proceder al programa de nuestro desbaste. Yo decidí dividir el desbaste en 8 partes en total, porque si nos vamos aquí a la pieza, ubicamos que tenemos que desbastar en esta esquina, aquí mismo también, perdón, en esta no, solamente en esta parte, en esta esquina de acá, esta parte, esta parte, esquina y esto. Entonces decidí dividirlo en secciones, es decir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Por comodidad, porque para mí se me hace más fácil visualizarlo de esta forma. Y bueno, entonces, el primer desbaste que realicé fue el de la esquina inferior izquierda, que es esta de acá. Esto también, lo de los desbastes y las rutas de desbaste, lo hice con ayuda de SolidWorks. Si nos vamos otra vez a la pieza. Bueno, aquí tenemos ya las rutas de desbaste. Entonces, lo que hice, por ejemplo, en esta esquina, fue realizar, bueno, aquí está el offset del desbaste que voy a realizar, el offset del offset, por así decir. Y bueno, aquí empleé circunferencias para simular que este es mi cortador. Estas circunferencias tienen un diámetro de 20 porque recordemos que se utiliza un cortador de diámetro 20 para hacer desbastes. Y bueno, simplemente hice la ruta de cómo quería yo que cortara mi herramienta. Y bueno, yo pedí que cortara de acá a acá para eliminar esta esquina de acá, que eso es parte del bloque original que se tenía en un inicio. Bueno, eso es por parte de las esquinas. En realidad todas las esquinas tienen esta ruta y simplemente con ayuda de SolidWorks identifiqué las coordenadas a poner mi cortador. Por ejemplo, aquí si le doy clic, aquí podemos ver las coordenadas, que es 12.7 y menos 18.5. Y bueno, esto es nada más para las esquinas. Sin embargo, tenemos que recordar que me quedan otros 4 desbastes. Bueno, vamos a pasar aquí al en medio. Y en este caso, yo decidí realizar una ruta que fuera de esta forma. Aquí empieza mi cortador y se va acá y termina aquí, pero después falta esta parte de acá, entonces de acá le pido que se baje y ya, con eso terminaría yo de de realizar mi desbaste en esa parte. Igualmente aquí simulé los cortadores de 20 milímetros
pero también coloqué unos de 10 milímetros, nada más para saber si se iba a cortar el material, lo que sobraba. Y bueno, así decidí que fuera mi ruta en esta parte. También cabe destacar que en este caso, para los desbastes también se van a usar comandos G02 o G03, porque aquí podemos ver que tenemos arcos y aquí también. Bueno, ahora yéndonos a la parte superior, yo aquí decidí realizar una ruta de desbaste que comenzara en este punto. Y aquí está mi cortador de 20 milímetros. Este es mi cortador de 10 milímetros, simulando cuando haga el offset. Y bueno, aquí empieza entonces mi ruta de desbaste, se va hacia abajo, llega hasta este punto, se va acá, recorre hacia abajo, hasta este punto, llega acá, recorre hacia abajo, hasta este punto, y le pido que regrese al anterior para quitar o remover este material. Y pues bueno, también cabe destacar que aquí pareciera que se tienen curvas, pero como es un desbaste y para facilitar los comandos y para facilitar las coordenadas, yo decidí utilizar un G01 de este punto a este punto, porque es un desbaste, no se le quiere dar un acabado o no se le quiere dar una forma concreta, simplemente quiero remover material, entonces decidí aplicar un G01 tanto en esta línea como en esta y en esta. De igual forma, acá también decidí emplear un G01 de este punto a este punto. Y bueno, también igualmente para saber las coordenadas I y J, tuve que realizar cotas de más, cotas extra, para saber cuál era la ubicación de mi I y de mi J. Y bueno, esta ruta de desbaste realmente es prácticamente la misma que acá, simplemente tenemos que ubicar bien nuestras coordenadas y colocarlos en el código, así como nuestros comandos a utilizar. Y de igual forma esta de acá es prácticamente la misma que acá. Se pueden ver las circunferencias porque es lo que yo traté de simular con mi cortador. Y bueno, eso sería todo el desbaste. Aquí lo tengo ya dividido en secciones, que de hecho tienen sus títulos para ubicar de qué desbaste estoy hablando. Como comenté anteriormente, sí utilicé comandos como G03 o G02. Y bueno, este es el código de mi desbaste. Entonces, ahora falta calcular los parámetros de corte antes de pasar al simulador. Como mencioné anteriormente, se nos pide utilizar un cortador de 20 milímetros para nuestro desbaste y un cortador de 10 milímetros para nuestro acabado y nuestro semiacabado. Entonces, estos parámetros ya nos los da automáticamente, bueno, nos los da el problema y simplemente hay que calcular nuestros RPM por medio de la fórmula y nuestro avance. Igualmente, aquí está nuestro RPM y nuestro avance. También cabe mencionar que para el desbaste necesitamos un ancho de pasada de 13, que son 2/3 del diámetro. Y bueno, esto no lo mencioné, pero me voy a pasar otra vez al modelo. Bueno, aquí estoy otra vez en el modelo, en mis rutas de desbaste. Por ejemplo, acá tenemos que la dimensión es de 13, que es nuestro ancho de pasada. Y bueno, eso realmente está en todas las rutas de desbaste. Por ejemplo, acá tenemos que aquí es de acá a acá es 13, de acá a acá es 13, tal como debe de ser. Y bueno, aquí también tenemos 13 y realmente eso se hace para todos los desbastes porque así tiene que ser nuestro ancho de pasada. Bueno, otra vez regresando aquí a nuestro Excel, pues ya aquí ya tenemos calculados los RPM y nuestro avance. También para el desbaste se hace lo mismo. Esto quiere decir que va a haber un cambio de herramienta al momento de realizar el programa en el simulador, porque primeramente se realiza el desbaste, luego se hace un cambio de herramienta para utilizar la herramienta de 10 milímetros y con esa hacemos el semiacabado y el acabado, al igual que tenemos que cambiar los parámetros. Entonces, bueno, una vez que ya tenemos esto, ahora sí podemos pasar a nuestro simulador. Primeramente, debemos checar nuestras herramientas.
Para el semiacabado y el acabado empleamos la herramienta 2, que tiene un diámetro de 10 y tiene 4 filos. Pero si podemos checar acá, antes no se tenía una herramienta de diámetro 20, ya que solo teníamos hasta la herramienta 5, por lo cual se tuvo que generar otra herramienta, que es la herramienta 6, y aquí se tiene que el diámetro es de 20. Entonces esta la tuvimos que crear para realizar este mecanizado. Entonces, otra parte importante es determinar nuestro bloque. Cómo van a ser las dimensiones de nuestro bloque inicial. Entonces, bueno, primero yo decidí colocar menos 5.5 en X0 y también en Y0 menos 5.5. Esto porque si pusiéramos 0, no nos estaría contando lo del offset, entonces yo decidí poner mi 0 en esas coordenadas. De igual forma, el ancho y el largo se saca con SolidWorks. Aquí tengo mi altura, que es 239.6, como aquí se indica, y 315.8 para el largo, que es lo que está acá. Y bueno, eso va prácticamente de un offset al otro offset. Entonces, ya una vez que tenemos todo esto, ahora sí pasamos al programa como tal, realizamos nuestro machote, que ya sabemos que es lo primero que se tiene que hacer. Aquí, como mencioné anteriormente, se va a realizar primero el desbaste, por lo cual le voy a decir que quiero la herramienta 6. Aquí también se indica la herramienta 6. Se cambian los parámetros, que son los que se tienen acá, estos dos de acá. Bueno, aquí realmente redondea a 382 por facilidad, que es lo que se puede ver aquí. Y bueno, ahí están los parámetros. Entonces comienzo ahora con mi desbaste. Como dije anteriormente, pues yo dividí cada desbaste en 8. Ahí se tiene 1 por 1. Y bueno, en cada uno también cabe destacar que retraigo por seguridad a Z5, retraigo mi herramienta y paso a la siguiente coordenada y así sucesivamente realizo los desbastes, que decidí hacerlos en sentido horario desde el punto inicial que yo elegí. Y aquí ya termino con el desbaste, el último desbaste, y ahora sí hago mi rutina de cambio de herramienta. Entonces, para ello, le pido que me cambie la herramienta 2, que como dije antes, es la que tiene el diámetro de 10. Aquí también le pido que sea mi herramienta 2. Aquí también se deben cambiar los parámetros de corte, que son los que se calcularon anteriormente. Y bueno, esto es básicamente el cambio de herramienta, el código para el cambio de herramienta. Y ahora sí, empiezo con mi offset. Le indico que se posiciona en mi punto inicial y también cabe destacar que tanto para el desbaste como para realizar la pieza en sí, va a ser una profundidad de Z-3 para todo. Entonces, aquí tengo ya mi offset, mis códigos G02 y G03. Y ahora tengo el de la pieza original. Aquí, como mencioné anteriormente, le agrego un comando G41 para compensar el diámetro de la herramienta, que es la herramienta 2. Y bueno, otra vez comienzo. Aquí también retraigo mi herramienta Z10, sobre todo por seguridad. Y bueno, este es el código para la pieza original. Y también recordemos que siempre que se utilice un comando G41 o G42, este se debe cancelar con un comando G40, que es el que está aquí. Y bueno, realmente eso es todo. Y aquí está el fin del machote, que ya es el apagado, el fin del programa y el apagado. Entonces, pasemos a simular la pieza. Ahí está comenzando a desbastar. Como mencioné, se inicia en este punto y va en sentido horario. Ahí inicia con el offset.
Y ahí cambia a realizar ya las dimensiones como tal de la pieza, las que estaban en el plano. Y bueno, ahí termina. Entonces, si nos acercamos un poco, podemos distinguir la diferencia entre el offset y el de la pieza original. Entonces, recordemos que el offset es de 5.5. Por lo tanto, la diferencia, porque recordemos que el radio de nuestro cortador es de 5, la diferencia es de 0.5, que es la dimensión que está entre estas dos líneas verdes, es de 0.5. Y bueno, podemos simularlo igualmente en 3D. Inicia con el desbaste. Se remueven las esquinas. Ahí termina el desbaste y comienza el offset, que ya cambia de cortador, ahora es de 10. Y ahí comienza ya con las dimensiones originales, realizando el acabado. Y bueno, eso sería todo de mi parte. Muchas gracias por su tiempo y su atención.